Gulö dari Depok dan Nias yang rencana akan jadi provinsi baru. Oke, Ko, langsung, Ko. Kita persembahan buat Ama Grace. Lagu Mandarin. Aipia CE. Harus berjuang baru bisa menang, ya, baru bisa berhasil. Ini lagu buat penyemangat, ya, buat motivasi kita. Bahwa semuanya butuh perjuangan. Tidak ada yang gratis. Lagu dari Cina, Mandarin. Dari lagu Hokkien. Ya. 一絲絲一面萬堂， Asik. 一絲路片面單行，那堂是個希望，每一吹棒棒，無分有這情體操郎。 Cucu ada bajole. Baju gua bajodro. Hai sionge polong usihi usilo. Asik, Ko. Houn, haiun, ciong mai ciogi kang lai kia. Sahun ticu tia, cihun khoba pia, aipia cia eya. Asik. Ini lagu Hokkien nih, Hokkien sama si Ko ini. Ya, Ko, ya, lagunya apa ya, Ko? Lagu Hokkien ya? Hokkien. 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 一絲一面萬堂。 Cucu lada bajole, baju ke bajodro. Cucu lada bajole. Wah, ini dia. Na kini na tengah na kini harus bertalahu. Koni kusu. I love to be. Apa itu? Ah, cucu lada bajole, wah. Baju ke bajodro. Ini sengaja kita undang dari Hong Kong ini, artis dari Hong Kong. Usihi usilo. Wow, bersama Bapak Mabogao. Hayun. Haya. Ciong mai ciogi kang lai kia. Sahun ticu tia. Cihun khoba pia. Aipia cia eya. Hajar. Mesti berjuang baru bisa menang. Amin. Baru bisa berhasil. Amin. Yang berani berjuang pantas jadi pemenang. Mereka yang berani mengambil resiko, mereka yang punya nyali, mereka yang sukses. Yes. Mereka yang takut minggir. Ya. Tapi yang berani akan terus maju. Yes. Akan terus bergerak untuk meraih impiannya. 1.500 dolar per hari. Dan jadilah Amin. orang yang dibanggakan oleh keluarga tercinta. Amin. Buat semuanya terjadi. Amin. Ini Ko Ahok. Silo, hon, hayun, ciong mai ciogi. Haya. Coy, coy, kami. Sahun ticu tia 30 bulan. Cihun khoba pia. Aipia cia eya. Sihoi, sihoi. Coy, coy, kami saya. Eya. Sekian. Buat Ama Grace. Ada sihoi ya. Berarti ini sihoi. Makasih, Ko.